ya. Jadi kalau menurut gue itu uh, jalanan di Jakarta itu kotor gitu loh, dan ini kebetulan musim kemarau, terus banyak yang lalu lalang kendaraan per second, itu kan akan membuat kotoran-kotoran di jalan raya itu jadi debu kan, dan dia akan berterbangan gitu loh, ya kan, dan dia akan ke udara. Kalau dulu sih masih ada pohon ya, pohon gede-gede gitu yang akan menghambat atau yang akan menghalangi lah debu-debu itu kan. Kalau itu biasanya kan pohon-pohon itu pada kotor ya, berdebu kayak gitu kan. Nah itu kan salah satu filter untuk polusi udara kayak gitu. Nah karena sekarang pohonnya juga sudah jarang, tuh debu tuh di jalanan itu naik di udara dulu ya kan. Dari ada yang posting itu